Jama so, salamu alaikum. Ngo ku bara kawiyelan kəma Alai andiya kun barin lan gǝrzǝ nandiro garam doni bǝla Yerwa lardǝ kura sǝdi Bornoye kǝriwe yala gǝdiyenno ishena. Bǝla Yerwa adǝ ku garamlan napsǝna dǝ, fane fane ya kulashe ya fulezǝna alamana sa 200,000 nayiro lardǝ dǝ kara. Lardǝ adǝ faidanzǝ adǝ, garam Borno yelan zau maro gana gǝnyi. Falnzǝ dǝ Borno dǝ kawu bǝla Yerwa dǝ isǝ shauye fǝrazǝ napcinno. Rayuwe lardǝ dǝ bannazǝ amso samma leza diwan napsana do nasara isa rayuwe, sa 1,900 lan kusiri lan cönǝ, dayi taranzǝ fataralai gujiwan suro sa 2000 kǝntawu August yen sha cecönǝ. Yerwa dǝ dayi nasara shima birni do jama rojin nosa. Shauro shawari sǝdǝ, shau kufunza buron mongunon do kuwa kuwa ndo dayi bǝre Yerwa ra yasa kǝntawu January ye ka sa 1970 shau gǝrwe jaminza isa cip bǝla Yerwa dǝ fǝraza napkada. Dayi Yerwa ye faidanzǝ dǝ nalan taidazǝ asutin, shima birni doni shilan Borno ngawo rayuwen shilan lardǝ saptǝnawo. Kuru kusoro lardǝ cip kara. Kuru ngawo adǝn bǝla Yerwa dǝ isǝ bǝla shiti shitinzǝ Maiduguri so, Mofoni so, Kalwa so, Kangalefa so, kǝlta, Shawari ya kǝlta, ku bǝla Yerwa adǝ gǝrza, kurazǝ gergerzǝ kam jama ganayi suron dasanaro wolono. Ngawo adǝn kuru dayi isǝ shima lardǝ doni nasara Ingila shilan kǝrmainza provincial administration gulzain dǝ sǝdǝnawo. Dayi kuru ngawo adǝlan lardǝ dǝ Kanuriya, Shuwa, Mariya, Balewa, kǝre kǝre jiri Nigeria nonuma adǝ samma suron kǝmaro har lamarnza sǝdin, la kasuma, la cidama gomnati, la malam luranne, la maiya, la kona. Dayi kuru suro adǝ dǝn kuru ngo lardǝ dǝ isǝ fitina karǝngǝ allo soro sa tulurro fitina Boko Haram ya dǝ zamzǝ lardǝ dǝn, noskuwa lumanna ganayin bannato. Suro adǝ manna birni Yerwa dǝn kam cizǝ naptǝramza kǝrtǝnza kolzǝna bawo. Lardǝ dǝ cip na fallin napkata. Ngo kuru Ala bara sǝkǝ, bara Alaiya, kǝnǝdiya kǝmarra kun barina kǝma Alaro dongoro tuwai sǝkǝ, lardǝ dǝ waltǝ cip napsǝna, nguro dinna, bǝlinna, samma walta saptana, maiyanza kaduya, maiyanza zamaniya, tala samma napkata lamarnza kǝlewa sǝlai lan sǝdinna kashara. Dayi adǝ nankadǝro lardǝ adǝ shi naptǝnza, nǝmngalwonza, futunzarǝ, shi doni ngǝwǝrwuye, maiya kadu, kǝrmai kaduye, kalau baranzǝ shau Bornoye, am doni sai manguro adǝ nǝngam nǝngam sairo kala sǝdǝ rozana ma cinzalan fanuwi ja. Buro salak lan, garam do shi bǝla Yerwa adǝ gananan koktǝ isǝ fafazǝ ku kurazǝ nguro Kanuriya, nguro jili sapci tuskanoa isǝ nguro a cizana adǝ. Ci baranzǝ Abba Kyari kura lan Hausare sa 95 no sunotu doni sha aja mongunoyero sa 2005 lan sǝdǝnaye cilan fanuwi shi diwo shau gǝrwe, tada shau Borno 15000, tada shau Umar Garba Elkanemi shiro Baya Bareme gulzain dǝ tadanzǝ. Hausare gulzana adǝ, dano jendo Hausare, bǝla dǝma jendo Hausare ngawo letare, ha? Dirim kǝlle sha Zongo ay karǝngǝ, Mofoni ay karǝngǝ, Fizan ay karǝngǝ. Ngawo letare dabtǝ shima Hausare. Suro Hausare lan, bǝla ma kam arakkǝ. Gongong do dirim kǝlle 87. Suro sa do iskǝna dǝn Nyamuriya, Afunoa, Yoruba dǝ. Hausare na nǝmtaima ba, sǝmbuluna. Abiso game sǝmbuluna. Dandal Mari mbeji, bunyi Banda saboda fuksai. Bida Tanda mbeji, bunyi saboda fuksai. Abiso kǝre jiribiso mana goro, wucen saboda. Sura Nyamuriya kǝre zakǝnte saboda babalayi la salajin. Layya duk so rumiya kǝnti nda furumgata sadin. Adǝ nankado Hausare dǝ afunowa, Yoruba, Kanuriya. Kuru suro dǝn kǝngal faya mbeji. Bǝla nguro Kanuriya. Nguro Masamala arǝna yedǝn Kanuriya mbeji. Nasha kǝrma ci Lorom, Yerwa yedǝn Kanuriya mbeji. Adin na makoni na bǝla Langai dǝ, na Zanna isa munguna yedǝn Kanuriya mbeji. Amma zǝb Hausare matin ma dǝ, biya duriya tanda ya sǝta kawu. Isǝ ngawo litariyero gǝnazǝna adǝ sammaso Hausare, ya Zango kǝlamgi. Dayi kuru jamaso bayan adǝ samǝngaye, ci baranzǝ Shettima Kanuriye, Shettima Matawalli Waziri Ibrahim men bayan dǝ fanuwi. Futu ngura laa mairiya liyataso, awa laa adai mairiya liyataso, mai yaye gǝnaza kusoro faidazǝnaye dǝ cinzǝlan fanuwi. Fatowa doni kala kǝma nonuma kup maina kam kǝwuna nyiro guna duk suro garuye adǝman. Fatoye ma diya garuye lan kam kalaye bawo. Suro ana ngurunyo gulnguna duk so buron adǝma na doni gartu suro dǝn dasana. Nduyaye na gulnguna suro garuye allan dasana ma adǝ. Duk kam kala dǝ diyalan, diya garuye lan falma bawo. Duk so suro garuye adǝman. Hirzunza sǝdǝ, sasho garuye sǝna man gari millar wontu hirzunza sǝdǝ dirzǝ kǝlzǝ. Maluma, modanza sǝdǝ awo sǝnna de sawun. Kanam ma suro garuye na nyiro gulnguna dinna lamba. Kanam ma ba. Hungri miya so kamzu konan kanam dǝma falfalli isu citu bari ono gaima. Kanam ma ba. Adǝ yero ala soro. Shau garwaye malumanza kǝlta samma ala soro. Yerwa da awo kadalan. Tawasa nǝm gada. Sa kǝma isa nasaraye slavery abolition sǝdǝ, slavery abolition sǝnna dǝ. Allah shau garwaye da ala soro. Dayi kǝmande ala dayi halla lowozǝna dǝ nǝmmena amdo andiro notoma ala ya sudu sana dǝ. Biya isana lardǝ lan kamso coro banana so. Kuma jili goza so, kawam so, sara so, biya hanganzan isa sai ada hausa Allah sayiro na sayiro sǝdǝ, na kuma bulabulin so, mai sandari so, ai samma Allah na satilin sǝdǝ, sǝdǝro sayiro samma so showe ci, bara showe ci, lanza so, Gamborun, adǝ yero samma so sayiro baranze na ci ci da ina nam gada. Ma adǝ buroman sandidǝ amza kasuwuro isen, kuru kǝrayaro isen, adǝ shima soworo. Isa buroman sayiro na sǝdǝ saye afuno adǝ nam gada. Kǝmaro suro na nyo gunguna nguro Alajiri mbeji. Alajiri adǝ isa buroman sa hajiro kǝmza kozen na isa daza na nǝmzaya kǝmza kozen. Adǝ doni kǝmaro nguro she soro South adǝman na Alajiri ma mbeji. Isa amza na nǝmza cizen. Adǝ lan samma sayiro na jiri adǝ sayiro babu amanne sayiro amurade sǝdǝ na nam gada. Adǝ sayiro na dǝ fandon zawo. Saya dǝ am saya sǝdin dǝ cinzǝma bawo. Kuma misallo nasha mairiye duro wum isimiya, am doni kaande noata mbeji, am do kǝreya jiri kǝriwiya adǝ sǝdin ya mbeji, sadǝman. Kuru kǝrma lenme am jiri kalma so, am kadalla kuma baranze galata mbe kadalla kale so, kadalla awe ngumde shiro gultiya awo doni kurso, kǝrmo so, burso, adǝ samma wuzǝna kadalla jiri adǝ mbeyi. Kuru hal doni kasuye ruma adǝ awo doni kadalla, musamman baranze kadalla kasuye shiro gultin mbeyi. Kadalla kasuye adǝ apiyaye awo doni mala shiro gultin mbeyi. Awo doni apiyaye kasulan wuzǝna, arummo yeke, shankawaro yeke, ngawuduro yeke, awo doni dukso ngaltin adǝ. Saye sayanza cosoyin saudu shada sǝdin. Kuru saya mukoye am do sǝdin mbeyi fuska karero fita so. Awala jiri kǝma kazǝmu, arinne so, arin daltama so. Adǝ frat, arin adǝ frat, am den mbeji birnin frat gozo isa da dukso am coye da dukso gota isa mbe am arin daltama adǝ. Kǝmaro kalanza mbeyi mairin mbeyi mala arin ma mbeyi tin. Ndaso so, saya ruma adǝ, ndaso so amza mbeji mairilan. Amza kala galata, galata, galata furtun da gota isa na mbeji. Leyo so lenum gonum rumiya. Am don cida mukoye saye sǝdin kazǝmuye adǝ mbeyi. Sa kure na kǝre so adǝma, awa duto so, awa laso ma dare keke so adǝ kǝriyo. Am don saya shima adǝ sǝdin mbeji. Am zawaye lamar cida sǝdin mbeji. Zawa lublub. Kǝmaye kokti laso adǝ dare kǝriya kure ma zawa luwa so. Jiri kǝma lublub watir kolo so. Awo zen adǝ mukoye sǝdin damanga so adǝ kam damanga mbeyi. Sim sha so goro man kam adǝ mbeyi. Am jiri adǝ samma gota isana mbeyi saya shima adǝ sǝdin. Kǝre kamuye kǝma ciya mai so, kǝma je duriya so. Kanuriya rumin adǝ samma am sayanza sǝdin prat buroman mbeji. Saya adǝ sǝdin ne am so sailan faidatǝn peronza gojin zayezen adǝ samma sǝdin. Kuma nasha kalma kǝre furiye so. Kalma mbeyi, mala rula ma cida showen kǝmaro mbeyi. Mana ruwula ma adǝ shima samma nasha am doni ruwula wuzǝna dǝ, awo ruwula wuzǝna sanya sǝdin do so mbeji she nashanzan sǝdin. Adǝ sanya sanya anda so so nasha mairiyelan. Mbeyi amza buroman furtunzan gota isana adǝma zaman mbeji. Kuru kǝma malǝmma de rumma dǝ na lan awa buron malǝm so rumma dǝ sanya ba so kǝrma amde gulzain dǝ tun birni lan awo de dǝ ciwono. Malǝmma dǝ sandi kulo so samma so do barezen kasu sǝdin. Amde dǝ a'a ne malǝmma dǝ sandi ande kasuro le, ne kasuro lenu ya dǝ nǝm no ne ande ma ne yaro yana. Adǝma malǝmma dǝ Borno dǝ sari ciwono na kado sanya dǝ nguwuso sǝdin baro isu wallono. Dayi amde so dǝ kure alangoro do himma sǝkǝ duno sǝkǝna kammo so putunyo gunguna dǝ am mairiya kasu da dukso cidi andan malǝmma zambeji. Kumbunza, kǝnzanza, samma kǝlaro gozana, appinza so, awo kun bani kǝlaro gozana, sawro ala sorin, dudiya allamzen, dudinzaro kǝra gulzen, sai mari manna mashidiyo, kazinza piyema ba. Suro Boni Wani lan isǝ kamde sodu, sulwaiza, ngawoza, awo soda, ku fal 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 patkata ya, sǝdin baro ala duro wallono. Adǝyin malǝmma dǝ Borno dǝ ma sanya sǝri duro ngunza sosai dǝ wallono. Ma Borno dǝ chaman amde sanya sǝrina, sanya nonuma do so sǝdin dǝ ma kashiro. Dayi kuru baranzǝ dima Bornoye, Zubairu Dima, shiye kalama kura mairi Bornoye, Mairi Shau Bornoye, shiye bayin cina kǝla naptǝrǝm maiya kadiya talanzaye zaman kureya kǝrmalan. Suro Yerwa complete biya shawai sun namzǝna adǝ ndaraso shawurin bozǝn. Ndara ma na gaden bozǝn ma, nguroye ma na gaden bozǝn ma ba, biya shawuri. Kǝrmaro biya suro Yerwa adǝ suro garuye kǝrma gulzana adǝ dayi shawuri North kǝlanzǝ da. Daji Mafoni mbeji, shawuri South mbeji, Fizan mbeji, daji kǝla garu, shima Zongo. Walau Hausari ya gulzan. Na garu je dirizǝ kǝlzǝna adǝ. Kǝrma cinna adǝ kasuwe so. Kǝrma na adǝ larawara mai so. Rumina samma so garu je dirizǝ kǝlzǝna cinna do yin. Bǝlaro gawo. Yawa kǝngǝle fayari so. Shi kǝrma Yarimari so. Talwari so. Kǝrma Kalari so. Ayin samma so suro garuye. Mafoni kǝlanzǝ ya suro garuye. Lamisila ya suro garuye ma. Dayi nguro ado yin kǝrma Yerwa dǝ buro salakin napsana dǝ adǝma nguro ado yin suro garuye ma adǝ sandima shawurin bozǝn no. Daji sa 2025 lan waya tumangana nguro adǝ yaksa nguro uwuro codo. Suro dǝn awa zana dǝ Kanuriya. Amma daji afuno adǝ am doyin awa sadǝ makasoro lezǝn mbeji. Kǝrma sa alajiri, kǝrma alajiri adǝ gana zana adǝ. Am doyin makar lezǝn, daji isa yana dǝn zongo sǝdin. Zongo sǝdiya, daji sa ciza kur lezǝn. Sa walta ya sa zongo sǝdiya kur bǝlanzaro waltan. Adǝ naptǝro yin alajiri adǝ. Alajiri kǝrma shawuri South adǝ. Daji allan afuno adǝ isan namzǝn la sandiro zar kamtǝ lezǝn baro waljin la duno za dajin la awala zan adǝ do nanun ngul fiyada. Nanun ngul fizana ladǝn daji sandiya dawu Kanuriya ladǝn tuluwo nankaro. Daji sandiro Hausari da kurza. Kǝrma na Hausari gulzan na kurza. Daji afuno adǝ isa na dǝn zongonza sǝdin. Afuno adǝ isa na dǝn zongonza sǝdin. Kuru afuno falma jiri biya gapsǝna sama sai isa na dǝn zongonza sǝdin. Dalilnzǝ dǝ sadǝn wande isa Kanuriya da kǝlta, Kanuriya da banna zayin adǝ karunzan beji. Awa ande samma so Kanuriya da gulmiya hal yana ya tilam palla awala samma so adin diye cilo nan kaduro. Yo sadǝn na afuno aso adǝ adin zamano timbawo. La kǝrma makar len awala so sandima ya biya isa la adǝ goza saudi no wanya. La adǝ makar wani lezǝn. Biya isa nan zongo awzǝn. Normal kure man sandi burwa. Lardǝnza kolza isa lardǝ kammalan kasula sǝdin so awala so mbeji. So ayma so wunzuworo. Sandiya sandiro Hausari. Zongo dǝ rai sandiro so. Adema lan shawuri animbe, lan Mala Tairu, she jamanza chip, bulamanza, andero bayin doni, nguro Shawri South adǝ naptǝnza, nǝmgalwanza, jemi am kura am kǝntuwa martawawo. Suro nguro dǝn dasanama, am kǝlan kala so, mal nasara so, am doni maiya kǝlta lardǝ sonotu nǝmgalwa lardǝ hapsana kǝlan andero bayinna cina. Shawri na nǝmadǝ nguro do tarihinzǝ suro Yerwa yelan shiro nazǝna ma tǝmaro man bawo. bǝtǝwu shǝwuyen fanzǝyelan karaye, shǝwu garwaya kǝllo isa nǝpkadaye, amso nyana dǝ sammaso. Kǝma mairo isimiya cinna kom nyana dǝ duksoro lenimiya bǝri so tuluna gǝnazana, kam kotǝ mama yayi zoyin, kamza buroye zoyin maso yayi zoyin. Kuru kam do rǝksǝ awo haldiye sǝdi yayi yaksa zuwazain. Kǝma maro muamala jili kure kawu tǝmbiyene, awo tǝmbiyena sǝnana ruyena madǝ. Appima awo adaye Kanuriye tǝdin madǝ nguro aladǝn faltǝna ma falma bawo. Dalilnzǝ nguro dǝn kam bǝlinne ba jiriye ba nankadro. Samma am do ngawaru gǝrzǝ kadunza iso nankaro nduso awo do kamnzǝ kuraye sǝdin madǝ gozu kozǝna lankare. Ala bara sǝkǝ ku suro Yerwa yedǝ awo mangǝrre lintaro walzǝna, suro bǝla Yerwa yero gamiya, sanya jili jili nonǝma adǝ samma kǝmaro tǝdinna kara. Kam laa so keke sodutin, kam laa so kǝnti suro nguroyen sǝkǝna kǝre saladin, kǝre kǝmbuye so, kǝndawu so, kǝreya jili jili nonǝma adǝ samma sǝri laa goro saladin, laa zawa sodutin, laa kolji manda laa kayeza saladin. Awo doni sanyaro bǝla Yerwan can tǝdin no ata adǝ samma kǝmaro nǝpkata cip kam sǝdǝ sǝdin. Kuru kasarin de doni kǝla jama mewuye kǝla nǝptǝrǝm Yerwaye kuya gǝrǝmzayin furumtu yedǝn fatǝwa, am kǝntuwa kǝntuwaye. Kuriya kǝman danama ngo gonye nero fulena, fato Waziri Borno ye mbeyi, shawari baranzǝ shau Borno ye mbeyi, fato Zana Bǝr Dǝpcarima ye mbeyi, fato Waziri Bagana ye mbeyi, fato Dimari Dima Zubairu ye mbeyi, lanti lan Hausa Afunori ye suron mbeji, Shetimari Shetima Kanuri ye suron bazamza kǝrma maram mbeyi, dar kuru ngura doni Yerwalan na sanyaram linta shiro lai kura. Ngai na amsa baban lailan boze na de hotonzǝ ngol lawarnoi. Nangam nangam litirin Yerwaye doni jamaye suron kamanza zuzain tumbalzainaro.